võib-olla siis tema niimoodi tajub, kuna ta ei ole siin üles kasvanud, et sellega ma tahaks iseloomustada seda, et see meile mingisugune paik kallis on, ei olegi ilmselt nii iseenesest mõistetav, vaid et see on selline metafüüsiline sfäär, kodu kui selline üldse, et miks sulle mingisugune paik kalliks saab ja ta saab alati korra kalliks ajama. Aga mina, kellele mulle Rapla on hästi kallis, mõtlesin eile Rapla peale ja siis, et oma väikest esinemist struktureerida, see on vist ka mingi selline helilooja mõtlemine, et asjal peab mingi struktuur olema, siis kirjutaks mingi siia alguses välja selle ilusa sõna Rapla. Ja siis läheme siit edasi. Nii et isegi kui seda pildikat ei ole näha, siis siia on kirjutatud Rapla, aga loodetavasti on seda näha. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et mis mulle hakkasin mängima sellist mängu, et mis mulle iga selle tähega seostub, mõeldes Rapla peale. Ja R-tähega seostub tegelikult nii mõndagi, aga minu jaoks vast kõige olulisem oli selline sõna nagu rahu. Et kui võtta, et juba selles sõnas Rapla on see rahu kuidagi sisse kirjutatud, see ra algus oli täpselt sama, ja siis hakkasin mõtlema, et siis mis minu jaoks on, miks ma seda, kuidas ma siin nagu seda rahu olen tajunud, et ma pean ütlema, et ma hakkasin seda tajuma tegelikult just siis, kui ma siit ära läksin. Ehk siis, kui ma läksin Tallinnasse õppima, ma hakkasin tulema rongiga tavaliselt nädalavahetuseti koju ja mida pikemalt ma olin vahepeal Tallinnas olnud, seda eredamalt juba seal rongijaamas, rongist maha tulles oli tajuda mingisugust rahu kohalolekut. Kõik oli vaiksem, rahulikum ja ma tundsin ennast füüsiliselt parem. Ja teine selline eremälestus seoses rahuga on minu, ütleme, helilooja tee algused, esimesed katsetused heliloomingu vallas sündisid kas kodu pianino taga või Rapla Ühisgümnaasiumi aulas, kus mul oli võimalik käia trompetit harjutamas või muusikaklassis. Ja siiamaani mulle väga meeldib, kui on võimalus minna Rapla Ühisgümnaasiumi aulasse muusikat kirjutama. Et seal see vaikus ja rahu, mis ümberringi on, avab ka mõtted helidele hoopis kuidagi loomulikumal viisil. Et võin tuua ühe sellise paralleeli, et kui ma õppisin Otsa koolis koorijuhtimist, siis ma väga armusin ühte Arvo Pärdi koorilaulu Nunkti Mittis ja ma harjutasin seda klaveril siis kogu aeg just seal Rapla Ühisgümnaasiumi aulas ja tegin isegi vahepeal akna lahti ja nautisin, kuidas need sellised haprad helid liiguvad justkui sealt aknast otsa sinna tähist taeva avarusse. Aga selle partituuri ette mängimine leidis aset Otsa koolis õpetajatele niimoodi, et kes on Otsa koolis käinud, teab, et seal see maja heliseb muusikast, nagu mitte ainult ei helise, vaid müriseb, ütleme, et seal igast uksest ja aknast kostub muusikat. Ja taolisse keskkonda näiteks Arvo-Pärdi Nunkti Mittis suri lihtsalt kohe välja. Sükist muusikat nagu ei olnud olemas sellises keskkonnas, kuna seda müra oli ümber nii palju, et see muusika muutus lihtsalt muusikalisteks faktideks, aga kogu see pühadus sellest muusikast oli kadunud. Nii et mina olen siin Raplas käinud ikka ja jälle seda rahu otsimas. Ja see tähega A läheb selle rahuga kokku, on sõna, see saab tühjaks, sõna avarus, et see läheb kokku siis juba natuke ka selle eelneva jutuga, aga samas konkreetse näitena tooksin selle, et jällegi, kui ma läksin Tallinnasse õppima, siis ma hakkasin nädalavahetuseti kodus käima ja me hakkasime siis isaga varasügisel jalgratastega sõitma. Ja pean tunnistama, et jällegi, olles küll juba 18 aastat Raplas
ja ma olin sügavalt lummatud nendest avaratest väljadest, mis meil siin on. Mul on paar sellist kindlat kohta, mis on mulle hästi kallid, mida me kogemata isaga siis nagu avastasime ja kuhu ma hakkasin siis hiljem üksi sõitma. Üks on Kehtna taga seal Kumma külast natuke edasi avaneb sihuke päris avar kaik, kus tuulevaiksel ilmal põhimõtteliselt võib tajuda sellist täitsa nagu müstilist tunnet minu meelest, kuna on nii vaikne, aga samas ümberringi on nii avar ja sa tunned, kui üksi sa oled ja kui ilus see kõik on, et sa oled selles maailma kõiksuses kuidagi üksi. Ja kui võimas sa on ja kui väike sa oled ja kui mõttetuks muutuvad kõik su mured seetõttu, kuna midagi karta ei ole, sa oled niikuinii väike. Iga sinu kõige suurem mure on nii-öelda selline kärbse või isegi väiksema suurusega. Ja samas ka muusikaliselt ta jällegi tekitas selliseid mõtteid, et kui ainult saaks sellesse avarusse lisada kas või ühe väikse heli, kui ilus oleks seda kuulata. Ja teine selline koht on Seli Koigi kandis, kus ma tänase päevani rattaga sõidan seda avarust kogema, mul on see üks oma koht. Seal ta ei ole küll nii intiimne, kuna autod sõidavad mööda, sinu Kumma külla ma ei julgenud sõita, kuna seal on koert. Ja ma ei tea kunagi, kas maakodu koer on lahti või kinni. Aga jah, ja avaruse kohta veel viimane paik on minu enda kortermaja esine, kus ma igal aastaajal, kui ma koju tulen, tavaliselt õhtuti ja kui on tähistaevas, siis ma ei lähe kohe tuppa, vaid ma kogen seda tähistaeva all olekut. Et isegi kortermaja ees on see täiesti Raplas võimalik, seda müra on nii vähe ja valgustust meil ka õnneks seal ei ole. Ja siis see tunne, et jällegi, et ideaalis, et kas seal tähtede tagant võiks kostuda mingisugune muusika, milline see võiks olla, et midagi sellist tahaks väljendada. Või vastupidi, et kui see muusika tuleb siit maa pealt, et ta kuidagi hõljuks sinna tähtede poole. Et see oleks selline hõljumine ja õrnus ja avarus sees. Nii, kolmas sõna on kõik sellised suured sõnad, aga minu jaoks väga olulised ja ma ei karda neid öelda välja, on sõna püha. Et kokkuvõttes kõik see, millest ma eelnevalt rääkisin, minu jaoks ongi püha. Ehk siis, kui on see avarus ja sisemine rahu ja selline universumi ajatu oleku rahu kogemise võimalus, siis need ongi minu jaoks pühad hetked. Ja samas, kui nüüd konkreetselt Raplast rääkida, siis on ikkagi väga tore minu meelest, et meil on selline kirik, selline 2 torniga kirik, mis eristub Eestimaa pinnal teistest ja mis on mulle muusikuna endiselt lemmik kontsertpaik. Et ma väga naudin oma kooriga meie traditsioonilisi hingedaja kontserte, et see ei ole ühtegi teist paika ligilähedaseltki tekkinud sinna minu südames, mis on Rapla kirik. Et see, kuidas Kammerkoor Head Advent just seal heliseb, seda ei koge ma dirigendina mitte kusagil mujal. Ja siin on ka minu endiselt lemmik kirikuõpetaja Mihkel Kukk, kellel on vist, ma saan aru, et täna juubel, nii et palju õnne talle. See on ka subjektiivne taju muidugi, aga mulle tõesti tema hääl on terve elu meeldinud. Nii et kui nüüd võtta need 3 mõistet, rahu, avarus ja püha, siis kas need mõisted on põnevad, atraktiivsed? Ma arvan, et väga ei ole, aga küsin just seda küsimust seetõttu, et mulle tundub, et tänapäeva maailm võib-olla tihtilugu üritab otsida võimalikult palju sellist erutavat põnevust ja atraktiivsust, aga mis need mõisted on minu jaoks, rahu, avarus, pühadus, tervendavad. Nad tervendavad mõisted, nad ei paku sulle
meeshing vajab, januneb selle järgi, et ta saaks olla loominguline, ma arvan. Nii, ja siit viimane sõna. Laulu kohta ma tahtsin öelda seda, et see hakkab mul ka heliloojana, kuna minu enda erialaõpetaja Tõnu Kõrvits on öelnud, et igal heliloojal on oma laul laulda. Et lihtsalt laula oma laulu, väga tegele sellega, et sa seda võrdleksid kellegi teise lauluga. See laul ei pruugi olla kellestki parem ega halvem, see on lihtsalt sinu laul. Ja siin seondudes ka Henrik Revve vestlusega tahaks öelda, et laul minu jaoks on minu võimalus rännata maailma äärele. Ehk siis ma küll füüsiliselt väga kaugustes ei käi, aga läbi muusika mul on võimalik otsida seda maailma serva kogu aeg. Nii, ja viimane sõna on ka ohtlik sõna selles osas, et ülekasutatud, aga siiski ta on olemas minu meelest ja julgen seda kasutada, see on armastus. Ehk siis aga Rapla ei ole näha, kuidas kirjutada? No, Raplas tumedamas. Et meenub sellega Paul-Erik Rummo sõnad, need on mis sina vormis, mina ütleks mina vormis, siin olen sündinud tasasel maal, siit on mu rahu ja tasakaal, mille on siis siit ilmastust hiljuti lahkunud Veljo Tornis väga kaunilt viisistanud meeskoorile. Et mina lihtsalt armastan seda paika, ma armastan seda oma iga rakuga, mulle lihtsalt meeldib siin olla, ma tunnen endiselt siin ennast kõige paremini ja see armastus sai alguse minu kodust. Et ma võin tagantjärgi öelda tõesti, et minu lapsepõlv oli erakordselt armastuse kohalolu keskne. Et meie kodus oli ilmselgelt armastus minu jaoks ja see laienes siis ema poolt loodud sinna Riinimanda kooridesse, sellest et minu lapsepõlv valdavalt oligi selline Riinimanda keskne, et nendest Riinimandalastest said mulle siis justkui sellised vennad ja õed, kes osad on tänase päevani. Et ma olen selle üle ääretult tänulik ja olgugi, et nüüd juba sellist täiskasvanu elu elamuna väga tihtilugu see usk ja armastus lööb kõikuma. See lõi tegelikult kohe kõikuma, kui ma Tallinnasse läksin. Siis ma arvan, et see, et ma olen seda kogenud, et see ikkagi hoiab seda usku ka alles, et kusagil all on see ikkagi alati olemas. Ja siis selle jutu kokkuvõtteks ma tahaks öelda seda, et kõike seda, millest kõnelesin, olen püüdnud ka väljendada oma muusikas. Ehk siis rahu, avarust, pühadust, laulu, laulvust ja armastust. Ehk siis, et seetõttu on nagu Rapla, R-A-P-L-A alati minu hinges, kui ma kirjutan muusikat. Et selline tervik tuli minul Rapla peale mõtiskledes, ma just vaatan kohe paaniliselt kella, kuna praegu isegi ju aega on. Et siis ma tahan lasta ühe muusikapala veel, aga ma vaatan, et mul isegi on aega, et ma mõtlesin, et mul on selline võimalus, et siit kuulatakse. Seda ju iga päev ei ole. Et kasutaks selle aja ära, et mul tekkis lihtsalt üks improviseeritud mõte ka selle ristteel oleku kohta. Et see tekkis nüüd siin Tõnis Planki loengu ajal. Nii et see ei ole väga lõpuni läbi mõeldud ja võimalik, et siin on vastuolud sees. Aga ma lihtsalt tahtsin, see on siis võib-olla isegi noortele mõeldud nii palju või vähega neid
sa ei tohi ka, ütleme, emotsionaalses mõttes minevikku üleliia takerduda, et kui sa elad ainult minevikus, näiteks kannad kaasas oma valukehi, et sa oled kelleltki haiget saanud ja nii edasi, siis jällegi see ei ole väga hea, sest siis su energia jääb seisma. Siis kõrguste mõttes, et võid ju soovida lennata, aga jällegi, et pead hoolitsema selle eest, et sellel lennul oleks kaaluvundament, ehk siis, et see oleks kiirelt ja kõrgustesse lend, mis on tänapäeval väga moes, et tahaks hästi ruttu saada tuntuks võib-olla ja saada tähelepanu, aga et sellel kõrgusel oleks siis ka sügavuti minek all, et sellel kõrgustesse minemisel oleks palju aega võttev töö iseendaga ja järjepidevus. Sügavuti minekul ma ausalt midagi negatiivset ei osanudki leida, sest ma arvan, alati on hea sügavuti minna, mis tahes alaga. Aga võib-olla see, et kui sa liiga sügavuti kaevud, siis sa võid kaotada kontakti reaalsusega. Et siis sa võib-olla võid väljuda sellest reaalsest sfäärist niimoodi, et sa lihtsalt ei ole enam adekvaatne elama selles ühiskonnas. Sest pehmelt öeldes võid hulluks minna, kui sa ainult nagu mingit asja nagu väga sügavale selles lähed hoomamata seda, et sa siiski pead suhestuma ka argiruumiga. Nii et lihtsalt selline spontaanne mõtterännad, mida ma tahtsin öelda, et eelkõige just siis seda, et see risttee on iga inimese enda sees, et seda on niimoodi võib-olla põnev tajuda. Ja oma sõnavõtu lõpetuseks ma vaatan, et mul siiski jääb aega mängida üks muusikapala, mis on keelpilliorkestrile kirjutatud, mille pealkiri on Meeleolud lapsepõlvest ja see on 3-osaline, ma mängiks sealt ainult 3. osa, kuna see põhineb ühel klaveripalal, mis oli üks esimesi klaveripalu, mida ma siin Raplas olles kirjutasin ja see on mulle endale selline nostalgiline maailm siiani ja ma hiljem, kui ma läksin Neliloomingut õppima, ma seadsin selle siis keelpilliorkestrile. Ja see oli ka ühtlasi minu esimene selline igapäevasem kirjutamine, nende klaverimotiivide seadmine. Et kui ma läksin Neliloomingut õppima, siis Tõnu Põrvits esimese asjana ütles, et miks sa arvad, et sa oled teistmoodi, kui on viiulimängija või klaverimängija, kes peab oma tehnilise vormi hoidmiseks iga päev oma pilli harjutama. Et sa oled täpselt samasugune, ehk siis sa pead iga päev tegelema heliloominguga. Muidugi reaalsuses on see vahepeal siiski võimatu, aga üldiselt ma olen üritanud tõesti elada nüüd juba mõnda aega nii, et ma kirjutaksin, kui ma kirjutan mingit pikemat lugu, siis iga päev. Ja see Meeleolud lapsepõlvest oli selles mõttes märgiline teos, et see oli esimene selline natuke pikem lugude kokku on 10 minutit, me kuulame ainult seda 3. osa, et mida ma kirjutasin niimoodi igapäevaselt ja ma tegin seda Rapla ühiskonnas aulas, muusikaklassikust jaanuarikuu koolivaheajal, nii et seostub hästi Raplaga minu jaoks. Ja aitäh teile kuulamast. Nii, ma pean Pärt sinu ees vabandama, et Eesti Kultuurkapital annab juba mitmendat aastat välja kultuuripreemiaid ja kultuuripärleid ja selle aasta kultuuripärli sai Pärt Uusberg ja 3. veebruaril, kui see tunnustamistseremoonia toimus Kehtnas, ei olnud mul endal kahjuks võimalik siin olla.